Heoi, kua tīmata ngā rōpū ki te kimi tāngata hei whakatū mā rātou ki te kōwhiringa pōti o Te Ikaroa Rāwhiti. I tōna tikanga kia tū tēnei kōwhiringa pōti hei te mutunga o te marama o Pipiri, ā, e whakapono ana te Rōpū Torangapū Māori ka taea e rātou taua tūru te kāhaki atu i ngā ringaringa o Reipa. I kōrero māua ko Te Ururoa Flavell o te Rōpū Torangapū Māori i mua tata ake nei. Ko taku pātai tuatahi ki a ia, e aha kē ana te Rōpū Torangapū Māori i tēnei wā tonu nei e riro ai i a rātou taua tūru? Kua tīmata kē mātou ki te whakapā atu ki ētahi i ngā tau kua hipa, kua tū te ringa, ka mutu arā anō ētahi nō nā tata nei whakapā mai ki te kī atu kua rite rātou ki te whaiwhai haere tēnei tūranga. Nō reira, ā, kei te toro atu te ringa ki uta ki tai, kia taea ai mātou te whakakao mai tētahi hunga hei whakamātauria kia kitea mai ai ko wai te mea ka toa, ā, ka pakanga atu mō te tūru kua mahue mai ai i a Parakura. Te Ururoa, he poto te wā e tū ai te kōwhiringa pōti ā-rohe motuhake nei. Ka pai rānei tā koutou kimi tāngata tōtika i roto i te wā poto nei? Kua kore taea te aha, konei te āhuatanga kua pā mai ki ngā rōpū katoa, ono wiki pea te roa, ko tā mātou ko te kī atu tērā pea i te 2 wiki, nā te poto o te wā, me, me whakatau i te tangata ka whaiwhai haere tēnei tūranga mō mātou o te Pāti Māori, nō reira konei te tikanga, ka, ka whaiwhai mātou i tērā, tērā huarahi. Ko Nā Raihānia tō koutou tangata i te kōwhiringa pōti o te motu. Ko ia tonu tētahi e kōrerotia ana e koutou kua tahuri rānei ia ki te Rōpū Reipa? E, ka tae noa au ka rongo i tērā kōrero me taku ohorere, i te mea kua kōrero kē au ki te tangata rā me ētahi atu e hiahia ana ki te whai i tēnei tūranga mō te Pāti Māori. Ki taku mōhio, kotahi anō, kotahi tonu te huarahi mō, mō, mō Nā, Ā, koia tērā i tū mō mātou i ngā tau kua hipa ake, ki taku mōhio, he pērā anō te āhua, tērā pea ko ngā mea pāpāho tērā e kōrero ana i tērā momo kōrero. Engari, taku mōhio, ā, hāngai tonu ki te Pāti Māori, tērā Māori. E mea ana koutou, ā, e kotahi ana koutou, engari i te tangihana o Parekura Horomia, kāre koutou i whakaeke ngātahi atu ki runga i te marae, ko Tareana me tōna rōpū, whāia ko Pita me tōna, he aha i pēnā ai? Ā, nāna uaua tango te wā, ā, i pērā rawa te taenga atu ki tō mātou hoa. Ā, i te raruraru nā runga i te āhuatanga o te whakatau tuatahi, ā, kia eke ko te rā nehu hei te Tāite, ā, ka puta ko te Paraire, ā, tōna mutunga mai ko te rā horoi. I, i, i raruraru katoa mātou i reira. Hoi anō, i te rā whakamutunga i te rā horoi, katoa mātou o te Pāti Māori i tae atu ki te poroporoaki tō mātou hoa, ā, ki te tuku i te kōpua Papatuanuku, ā, koirā i pērā ai. Nō reira, kotahi tonu te kōrero, ā, kei konei mātou ki te kōkiri ngā take o te ao Māori, ka mutu, ā, ki te whai, ki te pakanga atu mō te tūru ko mahue mai ai i a Parukura, ā, me te mōhio anō hoki e uaua te mahi, engari, ā, mā te, ā, mā te aronga nui ki te kaupapa, mā te aronga tahi nei ki te whakaaro, kia, Kia taka mai tēnei o ngā tūru ki a mātou, ā, ka eke panuku, ka eke Tangaroa. Te Ururoa Flavell o Te Rōpū Torangapū Māori.